Lihatlah seberapa gilanya kecepatan wing switch ini. Dia akan menjadi lebih cepat karena orang ini benar-benar terdengar seperti pesawat tempur. Saat dia melewatimu, dia dapat melaju lebih dari 120 mil per jam atau lebih. Dan jika kamu tidak percaya padaku, ini akan membuktikan ketika dia melewatimu dengan kecepatan tinggi. Tapi ingat, dia seorang profesional, jadi jangan coba ini di rumah.